ya, yo tengo razón. Ya, razón es como que a razón. ¿Qué pasa? No, no,
Isabel, todo eso quise ir al centro, ¿no? ¿Qué hora son? A las 5 de la tarde. Ya, mañana temprano voy. ¿Y a qué es lo que nos hace la señorita? Explíquenme, por favor. Sí, sí, sí.
Digo, la utilizo que más,